Ja, Gott, Volker. Mindband frá Gaza. Það er aftur byrjað ballið á því svæði. Og það byrjar á að sjálfsögðu lygasögum sem að eru í raun nokkuð auð sannanlegar að geta ekki staðist raunveruleikan. Mikið af fréttamiðlum hafa notað þetta myndband sem ég sýndi ykkur hérna og þeir nota þetta sem bakgrunn í þessum fréttaflutningi. Ég ætla að sýna ykkur hérna smá. Hérna sjáu þið frá DFF News sem er þýsk fréttastöð. Að þið sjáu hérna þömmneilið eða forsíðuna. Ísraelar horfast í augu við langt stríð eftir Hamas, árás Hamas. Og bakmyndin þar er bygging sprengt á Gaza, sko. Ekki bygging sprengt í Ísrael. Ég hefði haldið að rétt thumbnail þarna á bakvið væri þá það sem var sprengt upp í Ísrael. En ef við tökum þetta aðeins í fölsku fánafræðin og ég tek fram að ég styð hvoruga hliðina. Ég hef engan hatt í geimnum, hvað kallað er. Ég er ekki með, hef enga hagsmuna af stríði eða slagsmálum. Ég hef í fordæmi engar manneskjur, hvoru megin við víglínuna sem er. Ég er aðalega bara að horfa á það sem verður að segja mér. Það sem að íslenskir fjölmiðlar aðalega er að segja mér, sem ég tel að miklu leyti vera falsfréttir og upplýsingaóreiða. Og RÚV er ríkisstofnun, ríkisútvarp. Og það sem þeir eru að segja eru bara, þeir eru með yfirlýsingar og stríðsáróðurs æsing sem að hugsanlega á engin rök í raunveruleikanum. Og þeir eru ekki að sýna fram á neinar öruggar heimildir fyrir fréttum sínum. Það er bara þessi sagði og hinn sagði og bara svona sögusagnir. Og mjög litað af annari hliðinni. Og það er ástæða fyrir því að þessir fjölmiðlar eru allir ríkisreknir og flest allir, ef ekki allir ráðamenn þjóðarinnar eru undir pilsfaldi sæjónista. Og svo rennur bara áróðurinn í gegn hömlu laust sem að flokka sem upplýsingaóreiðu, hreinan áróður og falsfréttir. Thank you.